Sawltak Paul laikhak Romte kiangah a lian 12, a neu 1 panin ah 16 zo. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nading uh ka hong thum hi. Tua bang kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte in a kicing hiam ci-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. A neu 3na, Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin note tungah zong ka gennop thu in, note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut zaw kei unla, Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in na kingaihsun zaw bek unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. Pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasepna a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite in mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh upna i neih zah tawh kizui-in gen ni. Nasep nading siamna i neih leh na sem ni. Hilh nading siamna i neih leh hilh ni. Midangte hatthot theih nading siamna i neih leh i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hop nading nei i hih leh citna tak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. A neu 9 panin, na ki-itna uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Unau ki-it bangin lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsangah kidem un. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna na neih hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Na Khristianpihte uh kisapna bangin na neihsate uh hawm unla, zin le lengla do a siam mite hi ta un. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia zaw un. A lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un. Mi deidan loin a kibangin en un. Kiphasak loin mi neute tawh kikhawl thei unla, kipilsak se kei un. A thu siangtho Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuzing in ah Jubilee mualsuang honna i neih theih manin ah i lungdam a, tuni Jubilee pi ni hi in ah, thumapi tawm khat gen nuam hang in, tua ma in ah U Lun zong tuni hong kikhawm theih manin, Reverend L. Kham Khua Lun, pianthak tung khawngin amau pawl, makai zaw, u zaw, sianpu tawh amahte pawl, amau makaihna tawh tamveipi kei ka Khristian nuntakna na kipan khat hi a, bek lo in ah laibu tampi hong kawm ngei hi in ah, a diakdiak in ah Berean Note khawng aman zong hong deihsak mahmah hi ding in ah, a note-te mah honpi khat na na en in ci in ah, New Testament khawng, tua bang in ah Lai Siangtho sinte, tua lai-a Lai Siangtho sinte na khempeuh a thei ding khawng kisa in ah, a note mahmah zong kivelvel in ah lungdamhuai mahmah tuni Topa min tawh hong kikholh theih manin, tua bang in ah tuni u le nau, Jubilee min tawh, Topa min tawh a suakta. Kingai. Ling pian hia. Oh. Lungdam hi. No mah, no na phawk uh ci, ken phawk het lo hi ngei. Jubilee kammal pen Hebrew pau a Yobel kici pan hong pai hi a. Yobel pen a pau bul kante'n ah bangci a kankhia hiam cih leh tuutal ki cihna hi ngel in teh a ci pawl om uh hi. Bang hang hiam cih leh tuutal ki mahmah zong Yobel a ci pawl om uh hi, Hebrew sungah. Tua bangin ah tua panin Jubilee i cih pen kammal hong piang a. Bang hang hiam cih leh kum 50 khawng tua Jubilee pawi hun tak ciangin ah tuutal ki na tum uh hi. Na tumin bang deihna tum hiam cih leh Topa muanhuaina pulakna hi a, Pasian lam pana muanhuaina pulakna ahih laitakin ah mihing lam panin ah i sep ding pawlkhat om hi ci-in ah lo, aana tawh kilaksak a, ahih kei leh bat neih mana a lo kisuhsak ahi zong, ahih kei leh inn le lo a kisuhsak mah ahi zong, amau pumpi mahmah zong cihmawh mana a kizuak pawlkhat om in ah, sila khawng a kipia pawlkhat om in, tuate in ah a ciah kik nadingin ah tua tuutal ki kitum hi. Jubilee hun tak ciangin ah mihing nuntakna ah a hau mahmah kicite'n zong amau hauhna a man lo i ci ding hiam? Ahih kei leh pawlkhat a na lei khin khat pen ciah kik ding hi. Leitang zong Joshua a lian 14, 15, 16 laka leitang hong kihawmna pen uh kilei thei lo, kinei den thei lo. A tang masate'n ah Pasian piak a kituat ahih manin ah tua banga a haute'n ah na lei mawk hangin Jubilee pawi tak ciangin ah tua bangin pia kik hi. I Lai Siangtho i et a hih leh Jubilee pawi a naih leh a leitang man zong tawm deuh hi ci pah hi. Bang hang hiam cih leh pia kik ding hi ahih mawk manin. Ahi hangin Jubilee pawi pen gamla mahmah hi ta leh a leitang man zong man tam zaw hi. Ute naute, tuni-in ah khangnote Jubilee i zat laitakin ah, tuni-a i gen sawm khangno le gualzawhna cih tawh kiton mahmah dingin ka ngaihsun. Khalam gualzawhna bek hi loin kizoppih gualzawhna, kim le kiang gualzawhna pawlkhat gen ding hi hang. Tua in ah Jubilee taktak zang hi bek ding hi hang. Leitung i et ciangin ah nam khat le nam khat kidona khawng, tua bel mihing ngeina khat a bat phial hangin ah, pawlpi khat le pawlpi khat, Khristian le Khristian khat ci ahi zongin, tua bangin kinopmawhna gam tampi ah na na om hi. Jubilee pawi hun a diakdiakin ah kum 2000 hong tun lai-in ah bang hong ci uh hiam cih leh, pawlkhat bangin ah UN nangawn ah, tua ciangin ah, banga International Monetary Fund kici khawng ah, tua bangin, tua banga sum le pai a na zekkhia kipawlnate kiangah leibat maisak un ci. Jubilee leibat maisak un ci-in ah, gam tampi ah a vak tampi mah om hi. Tuni-in zong na lungsim ah i thugen laitaka nang tunga mawh na maisak nading a om leh, sum le pai bat mana maisak nading a om leh, khutkhial khat ahi zong, kammal tawh hong deng ahi zong, kizoppih kikala nawngkaina ahi zong, tua bang a om leh Topa min tawh hih thu i ngaihsung mah in ah maisakna lungtang tawh i na ngaih ding deih hi hang. Bang hang hiam cih leh tua mah zong hun tomcik khat hong nuam hi hang. Tu zinga i thugen ding pen laimai 31na om hi. A kicingin tua bang lianin i gen thei khit loh hangin tua siksan piana gen sawm hi hang. Thu li in ah kikhen hi. Khatna, na pumpi uh Pasian tungah kipia un. A nungta, a hing, a siangtho, a limci, a santak biakna hi. Thuciam Lui biakna pen go phot hi, sanlum phot hi, a si theh hi, hal dingte hal hi, siampi nek dingte a nek ding bangun paisak hi. Ahi hangin sawltak Paul in tua Thuciam Lui biakna tau a ganta hong kitawi a, a kidawtlum maw, a kithat maw, a si a kitheh maw, a kihal maw, tua lungsim tawh ngaihsutna in ah hih Rom a lian 12na a neu 1na hong gelh hi. Nidang lai-a te in ah a biakna ding uh pen that hi. Ahi hangin tuhun tak ciangin Jesu Khrist ah singlamteh ah a sipa hangin, i gumpa Topa hangin eite in ah hong tan khin ahih manin ah i pumpi a nungta biakna dingin piak ding hi ci. Ute naute, hih gen laitakin ah neihsa kepna tawh tomcik mek khawm leng ut ing. En neihsa kepna, stewardship i gen peuhpeuh ciangin sum bekbek i lungsim ah om hi. I sum thawh ding cih mah lungsim ah om pah hi. Ahi hangin neihsa kepna ah a kigen dinga a kilawm mahmah a gentehna in i hun cih khawng kigen hi. Sum le pai kigen hi. I talent zong kigen hi. Ahi hang i pumpi pen kigen khol lo hi. Na neih laka a manpha mahmah pen na pumpi hi gige hi. Bangci a kem ding cih pen tuna-in Guwahati ah, Guwahati Pastors Breakfast ah pastor ten i pumpi bangci kem ding cih zingsang khat sinkhawm ka hi ve uh a. Bang hanga tua sinpih ka hiam cih leh, pastorte a zuizui numei khat in ah pastorte natna kan toto ahi ve. Aman hih ci a ci, pastorte in thu hong nget ciang, Topa aw, ka pumpi pen nang a dinga halmang dingin ah kong ki-ap hi bang a cih ciang ka si khang dekdek hi ci ahi ve man. Pastorte pen kilim ap mahmah in a hiang a pumpi uh don man lo. Maw. A nek ding bang ne lo, a dawn ding bang zong ne dawn lo, a tawlngak ding bang a zong tawlnga man lo ahih manin ah pastor a lungkia, Pasian nasepna pan a tawp vingveng khawng om mawk hi ve. Bang hang hiam cih leh pua zo lo ahi ve uh a. Ute naute, tuni-in ah na nuntakna Pasian in ah hong kal ahi ve. Tuutal ngen kei e. Keeltal zong ngen kei e. Bawng zong ngen kei e. Ahi zongin nang nuntakna, na pumpi, tua hangin tu zingin ah a susia thei na pumpi a dingah a nawngkaisakna i zat loh ding thupi mahmah hi. Ei gam bel kua hiam gen dan in gen ding hi leng, i biakinn gei khawngah kuva dawr pen khang deuhdeuh hi a ci. Kuva zuakte in ah i kikhop pen manpha na sa mahmah ding dan uh hi. Bang hang hiam cih leh amau kuamah a sapkhop se lo a kuva zuakte in hong naih lengleng hi ding hi. Ei buaipih khawng, Mikang gam khawngah, ken Mikang gam a Zomite kiangah zong ci thei kei ve. Mikangte in ah kuva hai lo. Khaini cih zong phawk vet lo. Ahi hang Zomite khawng i tunna munah khaini khawng hong nam mawk in ah, Mikang gam nangawn ah khaini a pua zote i duh i deih teng mah in hong zui lengleng hi tuak ei ve. A lamdang mahmah. Tuni-in ute naute, i guallelh i cih maw, a taktaka i siat nang vive ei ve. Mi in Pasian min tawh a lutang uh, a sisan uh, a siamna uh zahzah na pia ei ve. Africa-te tunai-a, tua a leilu lam, Africa continent a lu lama, amau, the Horn of Africa kici in ah, Africa i a ki a cihna munah tangval khat biakna dangte in man in ah thah dingin koih uh. Tangval melhoih mahmah, laisiam mahmah hi tua. Aman ah a thah ni ding zingsang un ah, tua a that dingte hong pai tak ciangin, a khumna munah hong pai tak ciangun, a na khasia mahmah ding, naptui khitui tawh a na om nengnung ding a sak uh leh, amah pen na a kizep theih, a mai a phiat theih zahzah na siang sitsetin na om hi ci. Bangci peuhmah na lungkham lo hiam a cih leh aman, Pasian mina ka nuntakna pia thei ding ka hih pen lawp mahmah ing ci ve man. Martyr a simtak a ka om ding, Kei zong ni khat ni ciangin no khut a si kei leng, kei zong hankuang khat mah luah veve ding hi. Ahi hang Khrist min a ka nuntakna pia thei ding ka cih ciangin lawp lua ka hih manin ah, Martarte tangthu a kisim ciangin kei zong a thupi het lo hi leng zong amau laka simtel a om ding ka hih manin hampha kisa ing ci hi ve man. Ute naute, tua laka mi khat in ama gelhna, newste laka a pulakna, zi nei ding bang ci hi ve tua tangvalpa. A sih ni ding bang lo in ah, a zi neih ni ding bang in ah kilawp hi ci hi ve. Mi in a nuntakna uh Pasian a dingah a piak ciang it lo ahi ve ua. Pia nuam lua, ap nuam lua, a khut a khe a lei a kam, a lungsim ap nuam lua. Tua hangin sawltak Paul in a nungta, a siangtho ci tektek hi. A ninpi, a lompi ci nawn lo hi. Thu umte nuntakna hi tuni a i gen. Tua hangin thu um mi khat na hih leh na nuntakna, na pumpi Topa tungah a ap ding, tua banga piakhia ding hi hang cih khatna hi. A nihna, khih tawmcik khat sau gen nop zaw ka hih manin, na lungsim uh Pasian puahphat dingin pia un. A neu nihna penah puahphat cih kammal hong zang hi. Hoihtakin kan leng bel puahphat cih lianin kideih khol lo ding hi. Ahi hangin ah zat pakpak dinga kong teel ahih manin ah a neu nihna sung pen i buaina mun khat hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Martin Luther in ah Khristiante hong genna munah bangci a gen hiam cih leh pianthakna thum om hi ci. Khat, pianthakna masa pen lungtang pianthakna hi a, Jesu Khrist Gumpa Topa in kong sang hi i cih ciangin i lungtang a piangthak hi ci. Ei gam bel tua cianga kikhawl ei ve. Aman tua zawh a pianthakna pen ngaihsutna pianthakna, conversion of the mind. Hih lai-a i ngaihsutna pen a kikhek tuan kei leh Gumpa Topa i san mawk hangin Khristian bangin kigamta lo hi. Khristian bangin kingaihsun lo. Ute naute, tua pen i buai mahmahna khat hi ding hi. Piangthak bek hi lo, tuni a la, tu tunga la hong sate bek hi loin, phatna la, Lamka gam panin ah lasa, a pawla lasa siam Pasian huhna tawh kicing mahmah sa hi. La zong ngaih thei peuhmah. A taktakin ci leng, a mikangte ah zong, amau neih teng, a vanzat teng uh zang vial leng, amau a tan mah tung leng kilawm zah dong ahi ve. Tuni a Hallelujah Chorus nong sak uh zong, mikangte in zong sa leh maitai zaw deuh mai thei. Tua ci lo lamdang lo ding ahi ve aw. Amau bel nuih mai ding cih hi den ahi ve la sak nak uh leh. Ei bel Hallelujah Chorus khong i sak ciang zong, galkap lam ding mah bang sensan kei hang in ah. Bangbang hi leh, kong gen nop tak pen, gamdang tawh teh dingin zong simmawh huai lo zah talent nei hi ve. Siamna zong om ahi ve. Kalate bangin bang ci uh hiam cih leh, North East India te peuhpeuh a bang ci uh hiam, a pasal teng un ah guitar tawm ciat tum thei ci hi ve amau. Lamdang mahmah khat pen, Kalate khawng guitar a theite pen ei phak ding hi vet lo. A thei lote pen in ah, a thei lo pen amau a dim a ha a om ahih manin ah, amau koici mek ding cih zong thei vet lo. Ei pen a siam lo pen in zong diki cih bek thei. A lamdang mahmah hi. Tua hanga laigelhpa khat in ah, North East India, India gam nisuahna, leilung nisuahna lamah naungek hong pian ciangin a kapin hong piang lo a, lasasa in hong piang hi ci hi ve man. Lasa nuamsa hong piang hi. Ute naute, a taktakin Mizo gama lasiam teng hi taleh, Manipur gama Zomi lasiamte khawng midang tawh teh dinga siam mahmah ta hi ve. Tawmcik khat kuva khawng tawh hel pahpah kei leng bel hoih mahmah ding. Kam khawng san ziazua, Halleluiah chorus khawng i sak ciang maw, i siamna tawh kiton het lo ahi ve. Tua hangin ah tuni-a i gen nop, lungsim, i lungsim pen a kikhel kei leh ka lungtangah kei Topa gumpa in sang mah veng aw na cih hangin ah Khristian nuntak bangah nungta lo ding na hi ve. Tua hangah sawltak Paul in Philippi a lian 4-na a neu 9-na sungah 8 le 9-na ah ngaihsut ding nam kua koih ahi ve. A siangtho, a hoih, a limci, Pasian a dinga a manah a hoih ngaihsut ding hih teng na lungtang sung uah thun un ci hi le kilawm. Ahih kei leh na ngaihsutna sung uah thun un. Computer genin gen ding hi leng, tua program Pasian in hong piak program pen maw, na computer sungah thun in ci hi ve. Tua na thun tak ciangin a lui computer pen tua operational disk kici in ah, a pei, a set pei, a machine pei taktak, tua a khuakpi pen, tua lai, tua khek dingin Pasian in ah nam kua hihte kong pia hi ci. Tuzingin ute naute, tua hangah Lai Siangtho khawng sim un i kicihcih tua hang ei. A hang bel hih lai-ah i ngaihsutna pen leitung ngaihsutna bekbek tawh pai ahih manin ngaihsut dang a siangtho a limci tawntungah kimang ding thu ngaihsutna tam a lut nadingin, tua bek hi loin Lai Siangtho kammalte lot ngahin i lungtangah tengsak ni i cihna hang pen Topa in ah i nuntakna hong luah, hong luah sem. Tuzingin ah Thangbawi Hatlang tawh tawmcik ka kihona uh ah kammal khat a zat hong hawm nuam ka hi ve. Aman ah, "Pa Pau aw, pawlpite hat ding cih pen kingaihsun mahmah zel in ah mun khempeuh ah i pawlpi hat, a taktaka pawlpi hat cih khawng ei gen dan ahi ve. Pasian in tua na lamen kei le kilawm. Pasian gam hong tam semsem, hong lian semsem, tua thupi zaw. Pasian gam hong tam semsem kei le maw, i pawlpi a hat hang phatuam lo ding hi le kilawm. Pasian gam vantungah na deihna a kicin mah bangin hih lai-ah hong kicing hen, nisima i kizopna hong cing hen cih pen tua hangin ah tua i ngaihsutna khek ding hong kisam hi. Pasian in ah lauhna kha hong pia lo a, dawina kha hong pia lo a, guallelhna kha hong pia lo a, vangliatna kha, itna kha, thuneihna kha, ki-ukzawhna kha hong pia hi ci ve. Timoti khang nihna a lian 1 a neu 7-na ah. Tua hangin tua Pasian in Timoti aw, nang pen naupang kici ken, patau ken, Pasian hong piak la-in zang in. Tunin tuate mah zong, aw Topa, ki-ukzawhna, itna, tua mah bangin ah hansan nading munah thuman thutak tawh hansanna, tuate ngaihsut huai mahmah hi. Na ngaihsutna bangin hong ninsak a, hong ninsak thei tam lua hi. Bang hang hiam cih leh i mobile i tawi pen mah zong gal suak thei. Tua hangin Mikang gam khawngah nidang pek panin amau bang hih uh hiam cih leh TV hong suah tungin, cable TV a pai tungin Mikangte khangnote in ah kikhopna a channel tua pen le tuate et loh ding cih khawng kihilh ahi ve uh a. En bel eima tum ciat a i phutna munmun ah phuto gawp i hi a. A phukhialte zong phukhial dimdem. A suaktate zong Pasian huhna tawh suakta cih bang. Ute naute, a nin peuhmah. A nin i cih pen tawmtawm a hong pai. Arabte in ah tangthu khat nei a, tua tangthu pen ah, sangawngsau neipa le a sangawngsau khualzin hi ci. Khualzin in ah gamkeu gam pen zan a vot mahmah ahih tak ciang a, A pu in ah puanbuk ama pumpi tacia khat kaipak e, vot mahmah ahih ciang a sangawngsau pen a tangthu ah pau thei hi ci. A sunga a pu lum, a sangawngsau a pualama ding. A sangawngsau pen in ah pu vot mahmah ven, ka lu beek, ka lu beek a sungah, na puanbuk sungah kong thun thei diam? Aw, hong thun ve. Tawlkhat zawh ciang pu vot mahmah ven, ka ngawng teng beek. A ngawng zong sau mahmah khin zo hi ven mate. Tua zawh ciang ka mailam khe teng beek ci lai, ka pum teng beek ci lai. A tawpna a pu a pualama omin amah a puanbuk tawh ding litlet hi ci. Dawimangpa hong khem dan tua mah bang ei ve. Tawmtawm a maw, hong luah, hong luah, hong luah, hong luah in a tawpna ei a pualama zat theih loh dingin hong koih. Tuni nute naute, na nuntakna, na ngaihsutna kem peuh leteh maw, na mit kem peuh leteh, Doctor Billy Graham in bang ci hiam cih leh, nih vei, nih vei en ken ci ve. Khat vei et pen a lo thei lo. Nungak melhoih mahmah zong, bangzah in melhoih le zong khat vei bel et phal hi cihna hi ve. A yang koi maw ci kik ken ci hi ve. Kithawi pha ken ci hi ve. Lamka pau le hisap ken ci hi ve. Tua pen ngaihsutna tan deng ta ci hi. Farisaite khawng in ah mi melhoih khawng a muh ding uh lau ahih man a mitsi pawl om e. Ahi hangin i mit hak mah ding hi, pai mah ding hi, zong hopih kha ding hi hang. Ahi hangin na ngaihsutna kem in ci hi ve. Na ngaihsutna kem in, na muhzia, na ngaihsutzia kem in. Tulaitakin lai article khat ka gelh hi a, zo nai lo hing. Tua ka gelh pen lungsim khatna ci hi ve. Bitterness. Lungsim a kha vilvel a nei. A kigenna bangci kigen hiam cih leh, lungsim a kha kici pen gu dawn tawh kibang a, en i dawn tak ciangin ah midang i muhdah khat hiam a si ding i sak leh, ei a dawnpa a si ding na kihi gige ci hi ve. Tuni nute naute, tua hangin ah i ngaihsutna hong ninsak thei, tuate panin ah kikepkhiat ding hi. Tuzingin ah thu nih tua Martin Luther a nih hong gen hi. Lungsim ah Jesu Khrist Gumpa Topa i san tak ciangin, lungtang pianthakna i ci ding hiam, lungtang kikhelna, ngaihsutna kikhelna, a thumna sumbawm kikhelna, conversion of the purse ci ei ve maw? Pawlkhat pen a lungtang piangthak mah, a ngaihsutna piangthak mah, a sum piangthak thei kei ci ei ve man. Tunin, khangno hun bel sum kihau lolo phot in ah, lawmpa khat gen dan hi leh, i pheituam sung khawng a huih dim mahmah in ah a cih dan a, sum dim khol loin huih bel dim mahmah hi ci. Ahi zongin ah tuni a i gen nop tak, i ngaihsutna bek kikhel loin, i neih i lam nangawn Topa biak nadinga tua tana piak ngamna, tua pen a thupi mahmah hi. A thumna, na siamnate Pasian mite adingin zangin. Hih lai-a siamna cih kammal kong zat pen Kha Siangtho pana hong pai siamna hi. A hang bel Kha Siangtho hong piak hi. Sawltak Paul in nam sagih gen hi tua lai-a zong. Pumpi khat, hiang tuamtuam hi. Hiang tuamtuamten sepdan tuamtuam nei ciat hi. Amau kisapna kibang ciatin, ahi hangin sepzia, siamzia kibang lo hi. Tua hangin na siamnate Pasian mite adingin zangin. Ute naute, tuzingin ah hih i gen laitakin, tu laitaka thu kong gen laitakin, Pasian hong piak thugen theihna khat a zang hi mai thei hi. Thu a gen thei manin khami hi masa lo a, khami hihna taktak taktak pen pulpit a ka din mana khami hi loin, ka zi ka kep danah, sum le pai ka et danah, ukna ka neih ciangin ukna za ka neihna danah, ka veng ka paam tawh ka kikholhna, midang ka itna, tua bangah kisai mahmah. Hih lai-ah kong din pen Pasian hong piak kha letsong khat hong zang hi thei hi. A yang tua pen spiritual gift, Kha Siangtho letsong hi a, khami hihna taktak pen Pasian tawh i kikalah i kizopna ahih lam i phawk ding deih hi hang. Tua hangin hih bang letsong hong kizat tak ciangin ah, pawlkhat in ah lasak hong siam mahmah in ah, mitsi khitui luang ngelhngelh khawng hong sak ciangin i lungtang hong vut hi. Man lo hi cihna hi lo hi. Ahi hangin a thupi zaw pen tua nu tua pa nuntakna, amah guak a om ciangin Topa thu a mang takpi mah hiam cih tua thupi mahmah hi. Tuni zingsang in ah gualzo nuntakna, ngaihsutna gualzawhna. A nihna, Pasian in hong piak siamnate ah zat siamna. Ka gen khat a dingin ka um a, John Bunyan in vantung lam paina gelhpa in ah bang gen hiam cih leh, khatvei thu ka gen ci. A thugen bel hoih mahmah hi tuak. Aman zong ka thugen hoih e cih thei ei ve. Kikhawm zo, pulpit pan tuaksuk, pitek khiukheu khat in ah, John Bunyan tua banga thugen, tu zinga nong thugen pen ka nuntak sung hih banga thugen hoih ka khatvei zakna hi ci. John Bunyan in tua pi pen dawng a, bang na ci hiam cih leh, pi aw, pulpit ah kong kumkhiat ma-in dawimangpa in zong na thugen hoih mahmah ei hong ci khin ta ci. Ei mahmah kisak theihna, Pasian hong piak khawng thupi kisakna baih mahmah. Tua hangin ute naute, thugen siamna na neih leh kiniamkhiatna tawh, thumanna tawh, piakkhiatna lama Pasian in ah hamphatna hong piak leh zong Pasian min mah tawh piakkhiatna zadah kei unla. Ko Pasian huhna tawh ka nupa un Kawllam Zomite, Kawlgam le America, Australia khawng, Singapore khawngah Kawlgam Zomite tawh kikhawlkha ka hih manun le India gam Zomite tawh zong khangkhawm hih manin kibang vet lo hi hang. India gam pen piakkhiatna peuhpeuh ah kicil mahmah hi. Mi an ne khawngah i sap ciang zong a sam mahmah kingaihsun hi ve, lamdang mahmah. Kawlgam a ten a inn uh zong sam loin sai hoih penpen ah hong sam hamtang uh hi. Ei sangin hau zaw tuan kenteh. A tate uh ei sangin sanginn hoih ah kah zo tuan kei. Ahi hangin ah nek le tak a mi a gawl ngaihdan khawng uh i et leh bek tham loin Kachinte bang, Kachinte bang a inn uh a pai peuhpeuh Pasian min ahih nak leh mi nga, mi 10 hi ta ve. Lai-ip 10 koih hi pah ei ve. Pasian min tawh a tam a tawm a pia zo, amau piak zawh dan hi henla. Ahi hangin Pasian min a hong lut peuhmah khutguak a ciahsak lo ding cih khawng nei ei ve uh. Ei pen a thu tawh deih khop a kipak ta in ah piak lam bel tawm mahmah sam in ah, bek lo pawlpi khawng zong ken ka zakdah mahmah pen kong vaksa uh hi lo maw khawng kicih ciang, halai, no nong vak uh a kei hi cia pha maw a ci nuam hi pahpah kei. Pasian hong vaksa hi. No Pasian khut ah na om uh leh no nong vak, Pasian in no hong zang a hong vak hi kha nute, no nong vaksa uh hi kei a ci kei ve. Tua zong thei leng deih kei ve. Sawm a khat ka piak man a no khawng ci kei uh a, ute naute. Min 1100 khawng a piak ciang zong bangmah cih tham kei e, a cih khinkhian lai-a, en i sawma khat khawng i piak ciangah zong deih khom a i pengkul mut sawm pahpah hi leng kilo. Tuni-in ah tawm khat, tua hanga Pasian in zong Kawlgam Zomite bang dinga a cimawh teng maw, nidanga i muhte pen phanat khawng bula hong pai lingleng ahi ve. Ute naute, tun America khawnga a tungte en leucin, Kawlgama siapa khat in bang gen hiam cihleh, tazen mahmah ci. Bang cihnopna cihleh, hua Tahan khawnga mawtaw nung, a mawtaw tutphah ngah zong hi lo maw, a mawtaw nungah a kiluaite nangawnin America mawtaw hawl tazen, amau a hawl tazen. Khang kilamdang hi maw? Tuni-in ah India Zomite in en bel tawm khat mi huh ciang zong ciamteh pah hi leng kilawm. Tuni-in ah Pasian min tawh ko bang tun mawtaw hong zangsak om in ah, ka lung uh dam mahmah ei ve. Thupha hong pia kei ve ua. A mawtaw neipa tawh zong kiho man nai lo e. Ahi hangin ah kong gen nop pen khangtohna ciang khat nei hi hang. A man thei pawlkhat om hi hang. A cing mite pen zek ziahziah, hawm ziahziah napi-in hau semsem a, a cilte pen hawm ziahziah het lo ahih manin ah, a tunglam mah pana a pai pen zong cil mahmah hi tua. Tu zingin ah Pasian hong piakna, pilna hi ta ve, sum le pai hi ta ve, nek le tak hi ta ve, puansilh nikten hi ta ve, tua bangin ah hanciam leng. Kei Hyderabad ah khatvei William Carey Centenary thugen dinga pai. Hyderabad a lum hiam ka cih leh, lum mah ci. Aw, tua ahih leh coat zong pua lo, puan bansau khat le a ban tom nih pua, zan nih bek ding ahih ciang ci. Necktie pua sam tung. Hyderabad pen huih na, guahpi tawh huihpi na kithuah in ah, na vot mahmah e. Ka puansilh dan hong sampa in ah Hyderabad Baptist Church makaite khat in hong et ciang hi bel sa khol lo hi mai thei. Aman ah tuni tak i kikhop ma sun an nek zawh ciang sumbuk lam vak ni ei hong ci. Aw le ci, vak. Suit zuakna ang lutpih. Suit zuakna ang lutpih in ah, Doctor Pau, hih lai-a suit kizuakte hoih in teh, hong kiteh leteh nang tawh a kituak thei ding a om hiam? Kiteh pong ve ci. Kiteh. Khat bel kituahpih sam. I neu hang i kituahpih ding mah na om sam e. Ka late sang gega i cih hang maw, a nuai lam bel khep toh zek ngai zel in ah, tua cih lo bel zat thei sam e. Khat hih kituak veng aw ci. Aman ah, na deih hiam ci. He va cih suk pah luan ding lah, kisuang lah a sim. Ahi hang vot mawk ahih ciang silh leng nop tuak mahmah maw. Aman ah, hih lai-ah, hih basket ah koih ni ei ci. A dang khat va teel lai in ci ve, suit dang khat. Ken zong tua zah hi ta hen ci kei ve maw. Aman hi lo. Suit dang khat teel lai in. Khat va teel lai. Tua zong a basket ah koih. Necktie khat hong teel in. Tua ciang puanak khat teel in. Khedap bel ken nei ing ci, la nuam lo. Ahi hang khedap mawza beek ci hamtang. A veka suit nih, puanak khat, necktie, khedap mawza khat hong leisak ta zen ahi ve. Ka van puakna pen neu mahmah tawh kuanin kong ciah ciang dim phitphet a hong ciah kei ve. A laisai. Tua sumbuk pan i vakkhiat ciang bel suit nih tawh pusuak mawk ahih manin ah i ngaihsutna lamdang hi. Tun America teng e tua van hong leisak pa. Tua lai-in ah Baptist-te news, magazine editor sem hi in ah, amah tun America innkuan in teng uh hi. Ute naute, tuni a kong gen nop, Pasian min tawh, Pasian min tawh i cihna tak thupi ahi. Pasian min tawh i sep peuhpeuh in ah vang nei. Tua hangin ah i siamnate zangkhial kei ni. Sum zonnan zong zang kei ni. I thugen siam khawng sum zonnan zang kei ni maw. Bang hang hiam cih leh, tulai-a kha nasepna zang kizangkhial in ah summet bawl nang khawnga zong a zang om ahi ve. Thu kong ngetsak ding le sum tua zah khawng peuh ci maw. Pasian in thunget theihna hong piak hi a, i nget ding hi a, mi in a dam tak ciangin, cidamna, ludamna a ngah tak ciangin, lungdam mana sum hong piak le bel a thutuam hi zaw hi en la. Nget ma nangawna a ret nei khin lawmlawm cih pen. Tua ahih manin ah letsong Pasian hong piak khawng pen zangkhial het lo dingin ah Pasian mite a dinga zat ding hi. A tawpna ah, na lungsim uh tawh mi khempeuh itna nei un. A neu 9na pen ah itna taktak nei un cih tawh kipan a tam lo cik gen suk ni in ah, hih pen a kicing in ah i gen man kei zongin ah, itna man tak, ute naute, tuni in ah vantung ah zong i zat ding khat bek om a, thugen siamna kizang nawn lo ding a, ahi hangin ah vantung ah itna mah, Pasian itna i mawk manin ah i zat toh ding om lai hi. Tua hangah sawltak Paul in ah thu thum hong kalkhiat zawh tak ciangin, tuate sung panin koi lian pen hiam? Itna lian pen hi. Ute naute, tuni in ah sawltak Paul in Khristian nuntakna gualzote nuntak zia pen mi i it zawh ciangin, i kibatpih, i lung kihualpihte bek hi nawn loin, midangte khawng i it zawh tak ciangin, itna hangin Topa na i sep ciangin, itna hangin midangte i lawmbawl ciangin, itna hangin mite mawhna i maisak tak ciangin, itna hangin leiba thangba i kimaisak tak ciangin, itna hangin a dahte i dahpih a, a lungdamte i lungdam khoppih theih tak ciangin, itna hangin ah mite i khualsiam ciangin, tuni in ah tua bang itna, tua bang lainatna Topa in ah Jubilee ah a kicingin hong pia leh, na lungsim pen, tunai-a ka thu, ka laihilhna, Kawl Zangkung ah makaite thusinna naupang khat lim lak ka hi ve. Tua naupangnu pen amah a pumpi gawng mahmah, neu mahmah napi, a nek ding ice cream maw, ice cream pen lian mahmah, gol mahmah in ah len ahi ve. A mu khat in ah bang ci hiam cih leh, na pumpi a neuneu tawh na nek ding lian si e, koi a ta ding hiam ci hi ve. Koi a koih sawm na hiam? Naupangnu in a dawnna, ka pumpi a pualam panin a neu hangin a sunglam lian mahmah hi ci hi ve man. Na pumpi a neu hangin na lungsim lian peuh leh, na tun a san tuam nawn lo hangin na lungsim lian peuh leh, tuni in ah hong gensia thei mi na it ciangin, ahih kei leh lawm le gual ei a dinga i nuntakna Topa nong piakte tawh ki-it kingai a, deidan nei lo a i kikholh theih ciangin, ute naute, ka thuzawhna laibu khat tunai-a ka sim, ci leng nikum a ka sim, tua tawh zo nuam ing. Tua laibu pen Bob Buford a ci pawl om in, Buford a ci pawl om in ah, tua pa gelh hi. Amah vanleng khawng company neite khawngin consultant a thudot a a zat hi. Hih pa in ah a laibu pen Half Time hi. Half Time laibu pen ah bang kigelh hiam cih leh, kum 40 na phak ma tan, maw, kum 40 na phak ma tan, na hanciam pen ahih leh success, lawhcin teitei ding cih kum 40 phak ma tan success bekbek, lawhcinna, lawhcinna cih bekbek ngaihsunin na na gamtang hi teh. Ahi hang kum 40 nong phak zawh ciangin, aman bel tua half time ci ve, nuntak sung a kim khat bei ta. Tua zawh ciangin lawhcinna ngaihsutna hi, hun hi nawn lo a, significance ci ve. Mi a dingin bangzah a phatuam na hiam cih na neih kei leh, bangzah in kum 40 ma-in na lawhcing zong, mi a dinga bangzah in phatuam na hiam na cih ding na neih kei leh, nuntakna na man lo ahi ci ve. Phatuam lo ahi ci ve. Tunin khangnote, tu laitaka CBYF a omte khawng, no a success bekbek na gen laitak uh hi kha ding hi. Ahi hang nupi papi hong kikhawm tampite in ah, tua significance, mi a dinga a phatuamna khat, a cihtakna khat, a kitel vilvel dingna khat beek i sepkhiat ahih kei leh kisik ding hi hang ci ve man. Kisik mahmah ding hi hang. Topa, nangma min tawh hua maisak ing. Nangma min tawh hua it ing. Nangma min tawh ka sep ding khat na sem ing cih ding na neih kei leh kisik ding hi teh. Ute naute, tuni-in ah i thuzawhna ah Jubilee pawi suang hong hanga dak i sat zawh tak ciangin, Topa min tawh, Topa, hua nu hua pa hong itsak in. Topa, hih vai pen tungah hong gualzawhpih in. Gualzawhna, maisakna, Topa min tawh itna tawh gamtatna, tua a nei dingin ah kicial nuam hi hang. Topa min tawh thungetna tomcik khat nei ni. Ute naute, Jubilee zingsang ahih mah bangin na maisak ding a om leh, maisak ciang bek a khawl ken, it ding tanah ngen ngamin, na itsa zong it behlap dingin, aw Topa, ka lungtang hong liansak in. Midangte a dingin thupha hong hisak in. Jubilee zingsangin kum 50 cinna ah mite in ah leitang piakkikna munah a zat, saltangte suahtak kikna a zat, tua hun zang i hih manin, gualzo khangno nuntakna a zang ding thu i gen laitakin, ka pumpi mahmah ap nuam ing a ci na om uh leh, ka ngaihsutna thaksuak nadingin ap nuam ing a ci na om uh leh, Kha Siangtho letsong Topa'n siamna hong piakte zong Topa min tawh ap nuam ing a ci na om uh leh, ka thunget ma-a na omna munmun panin nong din ding hong ngen hi. Lungdam. A dang i om hia? Lungdam. Lungdam. Topa min tawh Jubilee ni-in Pasian in nang hong sapna, lungdam. A pualamate zong mu hi. Pasian in nang hong mu hi. Jubilee suahtakna Topa min tawh a zang. Topa Pasian in no Jubilee taktak, na lunggulhna penpen note tungah hong picingsak ta hen. Thungetna nei ni. Pa Pasian, hong dingte khempeuh in Jubilee mual suang suak ta uh hen. Tuni a ka hon uh suangtum in ah ama dinmun bekah na ding thei a, ahi hang kote pen Jesu Khrist hanga paknamtuite, gimnamtuite, Jesu hanga laikhakte ka hih manun, Jesu hanga ci suakin, Jesu hanga leitung khuavak suak ka hih manun, aw Topa, tu zinga hong dingte khempeuh in Jubilee min mah tawh thupha sang ta uh hen. Tua Jubilee thupha in ah amau innsung, amau mimal nuntakna, a pumpi uh sianthona, lungtang sianthona, tua mah bangin Kha Siangtho letsong a dimtaka ngahna le zat zihziah theihna thupha tangsak ta in. Topa, nangma min tawh tuni-a hong dinna bangbang un ah a zah tampi in amau inn sungah kicingsak ta in, amau mimal mahmah tun zong kicingsak ta in, na hehpihna tawh tuni-a a ding lo teng khempeuh in zong Pasian min mah tawh thupukna a nei thei dingin ka nuntakna hong zangin lungdam hong ko ung. Na hehpihna hong phatin ka Gumpa uh Jesu minin na kiangah kong ngen uh Topa Pasian. Amen.